Sono io? Sono io? Ok Facciuto? Molto Grazie Chi va? Chi va? Sei sudattissimo Vai Ebreo! Comento Erce! Fagli vedere Pasqua! Fagli vedere Pasqua! Gaglielo! Svipe Vai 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 Come on go! Viarmo regga più Oh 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 È spazzes! E' un paio di io... Aglielo vedere! Aglielo mai dietro! E' un po' di S! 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 Che c'è? E' un po' di S! Lisbonne è so' di S! No, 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 no. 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 No, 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 no.